Kubah itu dilapisi emas setebal 2-3 mm dan 2 hingga 3 mm ke tebal macam ni ya. Emas betul tu. Kalau dikikis tu emas betul tu guys. Brozul Channel. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Berjumpa lagi kita di dalam Brozul Channel guys. Apa khabar anda orang Indonesia, orang Malaysia, orang Brunei, orang Singapura ataupun di seluruh ASEAN ataupun di seluruh Asia Tenggara? Apa khabar anda semua? Okey guys, hari ini saya mahu mereactionkan satu lagi video daripada channel Iru Wahyudi. Anda boleh pergi ke channelnya, iaitu channel Iru Wahyudi. Klik butang subscribe dan klik butang loceng. Tanda sokongan anda juga kepada channel Iru Wahyudi. Okey, tajuk yang kita mahu reactionkan hari ini iaitu, bagi saya agak luar biasa guys. Kerana apa? Iaitu katanya di sini Masjid Kubah Emas, iaitu Depok di Jawa Barat. Tak silap saya, ini adalah di Jakarta guys. Wow, memang saya ada lihat sedikit cuplikan videonya dan saya lihat, Masya Allah guys, masjid tersebut memang sangat indah, memang sangat unik ciptaannya, buatannya, dengan yang lebih mengagumkan pada saya masjid itu kerana ia kubah emas. Masya Allah. Yang saya tahu masjid yang kubah emas ni ada di Brunei Brunei Darussalam. Tetapi di Jakarta, iaitu di Jawa Barat, ada masjid iaitu dipanggil sebagai Masjid Kubah Emas Depok. Masya Allah. Tanpa basa-basi guys, tanpa berlegahan lagi, mari kita sama-sama tonton direction bagaimana kehebatan dan keindahan masjid itu guys. Mari. Asyik musiknya. Wah, ini menara dia. Dengar kata dia ada 4 menara. Betul kan guys? Saya baca jugalah dalam Google lah. Sebab saya baca sikit-sikit infonya tentang apa masjid ni. Katanya ia dah dibina oleh seorang usahawati, macam mana nak sebut bernama Dian. Nama yang membuat masjid itu. Iru Wahyudi Production. Ada pokok kurma. Ni pokok kurma guys. Memang sengaja ditanam di tepi-tepi itu ya. Saya rasa di Indonesia ada satu kebun kurma guys. InsyaAllah nanti saya reactionkan untuk anda juga tempat tu. Nanti insyaAllah saya akan reactionkan untuk anda. Ada satu kebun kurma di Indonesia. Tetapi hari ini kita reaction bagaimana keindahan Masjid Kubah Emas Depok di Jawa Barat, Jakarta ni ya. Masya Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Apa kabarnya teman-teman? Mudah-mudahan sehat-sehat semua. Alhamdulillah. Dalam tayangan kali ini, saya dan teman-teman berada di sebuah masjid yang sangat fenomenal, yaitu Masjid Kubah Emas. Masjid Kubah Emas Depok di Jawa Barat. Ya Allah, indah masjidnya. Kalau kita tengok daripada sini pun dia punya landscape, taman-taman dia pun banyak Makam pendiri masjid Dian Al-Mahri. Ini saya bilang tadi guys, nama itu ibu yang membina masjid ini Ibu Hajah Dian Juriah Rais binti H. Muhammad Rais. Ini orang yang membina masjid itu. Katanya banyak masjid-masjid yang dibina oleh almarhum ini betul lah sebutan saya guys. Kalau salah maafkan saya. Dia banyak membuat masjid yang ada di Indonesia. Okey guys, kita lanjut ya. Hajah Dian Juwariah Maimun Al-Rasid, pendiri Masjid Dian Al-Mahri sekaligus penggagas Masjid Kubah Emas di Depok. Beliau meninggal dunia pada Jumat tanggal 23 Maret 2019. Hari Jumaat meninggalnya guys. Orang baik-baik memang gitu ya.
Orang baik-baik ni guys, Allah pilih hari untuk dia meninggal, hari Jumaat. Masya Allah. Masya Allah. Masjid Kubah Mas seringkali menjadi daya tarik untuk wisata religi. Cantik masjid. Masjid Kubah Mas atau Masjid Dian Al-Mahri benar-benar fenomenal karena dilapisi dengan emas 22 karat. Oh, sebentar guys, saya ingatkan masjid tu hanya dicat saja dengan emas, warna emas. Rupa-rupanya memang betul-betul disalut dengan emas. Wow. Sebelum ni saya tahu yang di Brunei, memang betul lah. Memang dia memang disalut dengan emas. Yang betul. Tetapi ini baru saya dengar di Jakarta, masjid ini memang betul-betul dibaluti dengan emas. Dia punya kubah itu. Kita ulang balik apa dia kata tadi guys. Masjid Kubah Mas atau Masjid Dian Al-Mahri benar-benar fenomenal karena dilapisi dengan emas 22 karat. Emas 22 karat. Wah. Masya Allah. Kayanya betul Hajah Dian ni. Masjid Kubah Emas ini memiliki 5 kubah. 5 kubah. Dari 1 kubah utama. Maafkan saya guys, tadi saya cakap 4 kubah kecil. Maknanya 1 kubah besar dan 4 kubah kecil lah untuk meletak pembesar suara untuk waktu azan tu ya. Masya Allah, hebatnya masjid ni. Kubah itu dilapisi emas setebal 2-3 mm dan 2 hingga 3 mm ke tebal macam ni ya. Emas betul tu, kalau dikikis tu emas betul tu guys. mosaik kristal. Ya Allah. Masjid ini juga mempunyai 6 menara yang berbentuk segi 6 atau heksagonal melambangkan rukun iman. Orang yang membuat masjid ni memang betul-betul baik orangnya. Dibalut batu granit abu-abu yang diimpor dari Italia dengan ornamen melingkar. Pada puncaknya terdapat kubah berlapis mosaik emas 24 karat. Sedangkan kubahnya mengacu pada bentuk kubah yang banyak digunakan masjid-masjid di Persia dan India. Memang saya tak boleh nak cakap bagaimana hebatnya masjid ni guys. Betul-betul emas ya. Betul-betul emas kubahnya tu. Ya Allah. Desainnya yang megah serta kubahnya yang dilapisi emas membuat banyak orang tertarik datang ke masjid ini untuk berwisata. Ya, betul. Kalau saya datang ke Jakarta nanti, insya-Allah Masjid Istiqlal pun salah satu tempat yang saya ingin pergi. Itu Masjid Kubah Emas Depok ni pun salah satu tempat yang saya akan pergi juga nanti dengan teman-teman saya di Jakarta guys. Memang kami ada perancangan untuk ke Jakarta dengan teman-teman kami ya guys. Tunggu nanti. Masjid Dian Al-Mahri atau Masjid Kubah Emas dibangun pada tahun 2001 dan selesai pada tahun 2006. Oh, 5 tahun pembinaan. Masjid Dian Al-Mahri dengan luas 8.000 meter persegi berdiri di lahan seluas 70 hektar, membuatnya menjadi masjid dengan lahan terluas di Jabodetabek. Yang masjid kita yang terluas ya. Dalam dia pun cantik ya Allah. Masjid ini menurut pendirinya mengacu pada daerah asal kelahiran Islam, yakni Timur Tengah. Itulah rujukan desain Masjid Kubah Emas. Arsitektur masjid di Timur Tengah memiliki ciri khas kubah, minaret, halaman depan, serta penggunaan detail atau hiasan dekoratif berbentuk geometris. Budak-budak tu pun tunjuk kubah kan, emas.
Di kawasan Masjid Kubah Emas terdiri dari 3 bangunan. Masjid menjadi bangunan utama. Di sampingnya ada rumah kediaman keluarga Dian Al-Mahri dan satu aula pertemuan. Bermaknanya keluarga Dian ni ada tinggal di masjid itu juga ya. Kerana dia kata tadi ada beberapa bahagian lah, kita ulang semula dia cakap tadi. Menjadi bangunan utama. Di sampingnya ada rumah kediaman keluarga Dian Al-Mahri dan satu aula pertemuan. Satu bahagian untuk keluarga Dian tu ya, tinggal di kawasan itu guys. Itu yang dimaksudkannya. Masjid Kubah Emas dibangun oleh Dian Al-Mahri. Saat itu Dian dikenal sebagai pengusaha asal Banten. Pengusaha jutawan Ia guys. membeli tanah di kawasan itu pada tahun 1996. Kemudian masjid mulai dibangun sejak tahun 2001 dan selesai sekitar akhir 2006. 1996 kan dia beli tanah tu dan bina masjid tu pada tahun 2001 Masjid Kubah Emas dibuka untuk umum pada 31 Desember 2006 bertepatan dengan Idul Adha 31 Desember pada tahun tersebut. Ada raya Idul Adha, pembukaan masjid. Masya Allah, mulianya hati orang ini ya. Bukan rumah dia bina kan, masjid. Rumah Allah. Ya Allah, hebat. Woi, ini apa? Pokok kurma, buah kurma ke apa? Pendiri Masjid Kubah Emas Depok, Dian Al-Mahri, meninggal dunia pada Jumat tanggal 23 bulan Maret 2019 pada pukul 2.15 waktu Indonesia Barat. Masya Allah. Hari Jumaat guys meninggal, orang baik-baik ya. Hari Jumaat meninggalnya. Dian Al-Mahri berpulang di usianya ke-70 tahun 70 dengan meninggalkan tahun. suami, 14 anak, dan 38 cucu. 14 anak, Dia meninggal 38 cucu. lantaran mengidap penyakit pneumonia atau infeksi paru-paru. Makam Hajah Dian Al-Mahri ya. Semasa Ini hidupnya, Dian berpesan kepada anaknya agar jenazahnya dimakamkan di Masjid Kubah Emas sehingga dapat dikunjungi dan dikenang banyak orang. Ya Allah. Masya Pada Allah. masa sebelum pandemi, setiap bulan Ramadan, hampir 7.000 orang datang ke masjid untuk beribadah dan bersuah foto. Halamannya yang tertata dengan tanaman-tanaman hias membuat tempat ini menjadi salah satu tempat terfavorit saat bulan Ramadan atau saat hari Jumat. Kira tempat yang dipilih untuk orang pergi Masjid guys. Kubah Emas Ini adalah salah satu orang kata bagi saya lah, Hajah Dian ni salah satu orang yang kita susah jumpa di dalam dunia guys. Walaupun kita jumpa ramai orang yang kaya, tetapi tidak ada yang sehebat seperti beliau ini guys. Ya Allah. Banyak masjid lagi yang dia buat. Saya ada baca artikelnya sikit. Bukan setakat masjid Kubah Emas Depok ni saja. Malahan banyak lagi masjid-masjid yang dibinanya di Indonesia. sempat ditutup karena mengikuti himbauan Pemkot Depok untuk tidak mengadakan sholat Jumat massal terhitung dari tanggal 20 Maret sampai tanggal 4 Maret 2020 sebagai antisipasi penyebaran virus corona. Masjid Kubah Emas kini dibuka dengan catatan prosedur dan protokol kesehatan demi mencegah pandemi corona. Ya. Syukur Alhamdulillah kita sudah pun mereaction daripada Masjid Kubah Emas Depok di Jawa Barat guys. Katanya terletaknya di Jakarta. InsyaAllah guys, jika saya diberikan rezeki, diberikan kesihatan yang baik, diberikan umur yang panjang, InsyaAllah saya dengan teman-teman saya akan pergi ke Jakarta dalam tahun ini jugalah InsyaAllah ya. Dan InsyaAllah ini adalah salah satu tempat yang saya akan pergi di Jakarta nanti selain daripada Masjid Istiqlal ataupun di
Monas ataupun di sinilah salah satu tempatnya, iaitu Masjid Kubah Emas Depok di Jawa Barat, dan juga tempatnya satu lagi Pantai Indah Kapok pun saya teringin pergi juga. Kawasan-kawasan Jakarta ini memang banyak sebenarnya tempat-tempat yang menarik di Jakarta, guys. Doakan saya dengan teman-teman saya, guys, boleh sampai di Jakarta nanti ya. InsyaAllah kalau ada yang anda kenal dengan kami, kita boleh bersuah foto, berselfie, guys. Kita jumpa-jumpa dan boleh ngopi-ngopi sekali. Itulah yang saya harapkan. Guys, sebenarnya saya rasa sangat berbangga dengan yang bernama iaitu Dian, Hajah Dian. Sungguh mulia hatinya, guys, kerana ia membina rumah Allah untuk digunakan oleh rakyat di Jakarta ataupun di Indonesia untuk bersolat, untuk sembahyang, tak kira lah di mana-mana. Katanya bukan saja Masjid Kubah Emas Depok di Jawa Barat ni saja yang dia bina, malahan banyak lagi masjid-masjid yang dia bina di Indonesia, guys. Itulah hebatnya Hajah Dian ni, guys. Malahan dia juga suka menderma, malahan dia juga banyak membina rumah-rumah untuk anak-anak yatim juga. Itu yang saya tahulah. Bayangkan, guys, hebatnya orang seperti ini akan dikenang sampai bila-bila. Bukan saja itu, mudah-mudahan syurga untuknya, guys. Mudah-mudahan, guys, kita sentiasa doakan mudah-mudahan Hajah Dian ini adalah syurga di tempatnya, guys. Bayangkan, ia meninggal pun pada hari Jumaat. Itulah orang hebat, guys. Allah pilih tempat untuk ataupun hari untuk dia meninggal pada hari Jumaat. Bayangkan, guys, bukan senang. Hanya orang-orang yang terpilih saja boleh meninggal pada hari Jumaat, guys. Maksudnya orang seperti Hajah Dian ini adalah seorang yang hebat, guys. Masya Allah. Kita banyak menjumpai sultan-sultan, orang yang kaya, banyak uang, banyak harta, tetapi bukan senang kita untuk berjumpa dengan orang yang suka menderma ataupun membina masjid dengan harta mereka yang ada. Itulah hebatnya Hajah Dian ini, guys. Subhanallah, Masya Allah, memang sangat hebat. Okey, guys, sampai di sini saja untuk reaction sekali ini. Semoga manfaat untuk kami di Malaysia dan untuk anda di Indonesia juga. Jangan berhenti menyokong Brozo Channel. Tanpa sokongan anda, tiadalah Brozo Channel di dalam YouTube ini. Bagi anda yang suka dengan cara saya reaction, anda boleh klik butang subscribe dan klik butang loceng, tanda sokongan anda kepada saya. Jaga diri anda dan juga Assalamualaikum. Goodbye. Bye-bye.